Ekemoni. Micheka. Ntagete Kai, ekemoni. Micheka. Micheka. Mate nakonya nabuna ne chimbeba chiacha nkoigwa chimbeba chianyari Lakini nabuna lakini chiacha. gaki micheka by the way nomanyete lakini emechando mbwate. Ah, mechando nani? Ani mokungu Naki ni- mogotwara emechando buna inche bono nkirete iga bonus esoete timbwati mechando. Ani mate chigasa na nuko noriete. Eh. Lakini gaki kiagere nachire ngotebire ng'aki. Eh. Ati mwana minto nkabesi chire bubere. Ah. Next week inche nkoe gaki mwana minto nairire omokungu nyagitari gaki. Abwo bono gwasari. Chiri bibere chionsi. Eh gaki. Ah, nimbwate lakini omaete nechiane. Eh, nechiago eh. Eh. Lakini gaki ng'ae 2000. Alafu e weekend, e weekend omonto nane akorete ekonda. Gaki gakong'a nkoe. Ase okonya kwao. Nki nki gwateba gokorera? Eh, ndairire omokungu nyagitari. Oh, Ani akoye nyagitari. ebianda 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 ebinene bikoria ebike. Atagani ore omokungu nyagitari reta nchera nkomobweni akondora bwekarora ebesa mbwate abwene akainche. Nduche omokungu one mwane nkoe. Aye tari igo naraming'etie igo bono lakini omanyete chibesa nimbwate. Eh, nimanyete nobwate. Naki kiagera nachire nagotebire. Bono kera egento ense eye ngebwate amasharti. Bono chibesa ngokoa lakini ngokoa na amasharti. Ingokoa chiribu ibere okong'eraneria chiribu ibere naende igoro chibe eribu ime. Ah, abwo ndaisi, abwo ndaisi, abwo ndaisi aye gaki. Eria kabere naro eri ndaisi iga ntige rikong'u, risharti rikong'u. Ingokoa chibese okoira ombekere ebanki ime chibe chiribu isano. Gose account yago ne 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 okong'a. Eh, Basi, ngokoa basi, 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 basi. Gose ah, eh bado eh rahisi bono aye kora iga, kora iga. Eh. Tiga nkoe chiribu echio ibere, Eh. omokungu gakobwena, Eh. orete entesti gose obwenire. Kai. Eh. My friend tiga. Yani bana kora tiga. Igere chibaso tatageti kong'a gose ninki? Ah, chibaso Eh, ngo- kora tiga. Igere chibaso tatageti kong'a. Aye notaete omokungu Kora orete tiga. gose otagete. Mm, Diana akoboria aye. One chibaso tatageti kong'a. Chibesa ngo. Ngoka besa ore chibesa. Ah, tindi goka. Mm, kora tiga. Ngoka besa ore chibesa. Ah. Ngoka besa ore chibesa. Igo bono ebitina gwacha, onkosi nkoe. Ngoka besa ore chibesa. Orasimise nkoe. Ngoka besa ore chibesa. Naki okobwata Kora gotigire chibesa echo. Okobwata omodosi. Chakora na bola Genda. ya kore kwerende. Genda. Omokungu onkoenda ng'ite maega morete. Mobweni inche bwe. Yani ong'ake alafu nkoe chibesa. Yango tebi gaki kemana. Eh, kwa. Ula gaki chibesa. Eh. Asiso kwa kwa gae kabesi. Kero kwa Tiga bono. Tiga. Genda gochiaria. Omokungu ori nkoenda nkoenda morete. Mobweni, mobweni buya naende atigare. Tiga gotebi gae tata. Eh. Eh? Onye gokosa chibesa kone kobiabuga. Ah. Yori noruega noruga Ogo kino. ogo esonko mbwate chibesa nkoigwa buna chimbeba chianyarire kumbe ne chimbeba Chimbeba chingokonete. chimbeba chimbeba Naye embeba kwanyarire Itike. omotwe oyo amagoro obwate okane ebite bia esukuma bibekirwe bitaraba Ondicho. ondicho naye omotwe oyo rikuneni eri Ofi. Chimbeba chi lakini bono omonto ache mwane ache kondigia ebitina mbwate baka esati ng'a ndasimise moe chibesa etari ebitina onye mobwati besa enda gakuna abakungu baino gochia iga aria mogocha gochanda abanto babwate chibesa chinche ne chimbeba chinyarete oyo ndagoteba. Manige, manige, manige. Tuko na vitu hapa, vitu ni kali, vitu moto, vitu kali. Good things, good things are coming. Check on YouTube there, si ndio? Gusii Nation TV. Bado bado tuko ndani. Hapa hapa bado tuko na tuko na vitu bombastic, bombastic, bombastic. Kama ni kali ni kali sio? Vitu bo. Vitu bo. Vitu bo. Vitu bombastic. Kinakata. Abanyajambe baminto. Eyega Gusii Nation TV. Moto. Ndani. Moto. Moto kale. Moto kale iko kwa kwa transfer ile kali bona. Ine kali kwa transfer. Moto ni kali. Sio moto kale. This is to tell you that uh, bado tuko ndani. Subscribe Gusii Nation TV. Boom!